Okay guys, welcome back to this uh, video tutorial. Uh, this is part 2 of this uh, PLC, Omron Sysmac CP1E. Okay, now, actually in my previous tutorial, I already explained to you the IOs of this PLC. Now, uh, I already done some actual wiring for this. Uh, down here below, I have my... Uh, small motor which I'm going to test, uh, but before testing it, we need to write our first program for this uh, used PLC. Okay, so uh, just give me a minute, I will change the camera position. Okay, guys, so what I have here is my CX programmer. Now, I already created the first program, as I said, we need to test the PLC. Okay, our used PLC now uh, I have to test it for a simple uh, start-stop for a motor control. Okay, now uh, uh, the, the program is already written. Okay, so I only have here four symbols. Okay, the first symbol here. So let let me just walk you through. Okay, so first let me go offline. Okay, so I will go offline because the PLC is already connected to our uh, engineering tool our programmer okay so i have here four symbols the first symbol is how my uh, this is the push button switch in my control panel okay now uh, if you will check now what is important here is the addressing okay so the addressing will be like this okay so the name of the symbol is pb01 okay let's try to edit it okay the name is pb01 okay then the address As you know, the input channel of this PLC will start with zero. Okay, then zero. This is the input channel. Then that zero zero. This is the first uh, input terminal. Okay. Then so I put a comment. This is the PB start. this is the push button start. Okay. So that is my uh, first symbol there. Okay. Let's go to the next symbol. Okay. Now, this next symbol, let's go to the details, okay, then edit, so it will be a little bit clear, okay. So, this is PB-02, that will be the name of the symbol. Then, again, I'm referring the address or the value is referring to the uh, input channel terminal number. I think this is number 3, okay, because we we are starting at 00. Okay, so the comment will be that this is PB stop. Okay, now down here is my latching. So actually, in motor control, this is the latching because as we know, push button is momentary. This PB zero one is momentary. Okay, momentarily it will try to energize this one, but we need a latching contact that will keep this one uh, energized. Okay, so I have here my uh, next symbol, which is M C does underscore N. Actually, this is the normally open contact from the magnetic contactor of my motor. Okay, now, so I'm using this as a latching contact, so that when I push this push button switch, then when I release it, so my coil will be connected from the left rail from this side. Okay, okay. Now once you have written your ladder program okay what is important here you need to uh, keep on checking the addresses here okay so there should be no uh, redundant addresses here okay so this one is two. then this one the address of this one so let's check the address of this one let's go to the details okay now the details here So, this is MC01, it stands for magnetic contactor 01. Then I'm referring to the 100 channel. Then I'm using the first output terminal there, which is 00. Okay? Then I have the comment here. Okay? Then this one, let's see the details for this one. Okay? Now that is my latching contact. Then I'm using the input channel. zero denoted by zero that zero one is the second input terminal in my uh, input channel okay then that is will be my latch okay so I already explained what is latch okay now guys once you have written or you prepare your ladder diagram you can always compile it so that you will check if there is no error here so down here you will see if there is an error Now as I can see here, simple SS, that is the name of the program, zero error, zero warning, okay, so meaning we have not, uh, we have, don't have any mistake, okay. Now the common mistake is the addressing also, okay, so that is the common mistake here. Now once you already prepare this one, th this is the time that you need to go online with the PLC because you want to transfer this ladder program to your PLC, okay. So you can do that one by going to the PLC. Menu, then work online. Okay. Now again there will be an dialog box there. A uh, warning. Just click yes. I already explained that one in my previous tutorial. Okay. Then this one is already in run mode. So you go to this one. Then we need to transfer. You go to transfer. So transfer to PLC. To PLC, meaning this ladder program will be transferred to the PLC. We have also here from PLC meaning. from PLC, you will upload or you will get what is being downloaded to the PLC and put it in your CX programmer. But this time, we created our program in our uh, CX programmer. Then we want to transfer it to our PLC. Okay, so I will transfer it to PLC. Again, you will have this uh, dialog box. Just click OK. Then again another warning there. Then just click yes. Then the transferring of your other la program will occur, okay? So download, so download successful, okay? Then yes, okay. Now automatically our PLC is in a run mode, okay? So I will try to uh, explain to you this very simple program. Actually, I have done this previously. but since this new plc just arrived so i want to test if this plc will do its function okay based on this ladder, ladder program okay now guys uh, my plc is already online with my laptop as you can see here we are already online so we, we can see it's already in run mode later i will show you the plc itself but let me just simulate okay now i need to push the push button switch here to energize this magnetic contactor to run my small fan. Now this one, this symbol is normally open, but as you can see it is already green meaning that contact is already closed. Okay? So it denotes that this contact is already closed. Okay? So what I need to do is just push the push button. Okay, I will push it. Okay? Anyway, the push button is near my laptop. Okay? As you can see when I Push it. So, current flow from left rail to the right rail. Okay? So, this is connected to the right. Then, we are connected also in this one. Then, the current, we have a current flow here. Then, it, it will uh, start the magnetic contactor or meaning it will energize the magnetic contactor. Then, when I release it, Since we are using the normally open contact of the magnetic contactor as a latching contact, so meaning from uh, from this left rail the flow of current is this way okay then again guys this is an or uh, control okay so this is just an or or gate if this is true and this is true then energize this one if this is or if this is true and this is true then energize this one okay I already explained this uh... control structure, the if-then control structure that you can use in interpreting your ladder program. Okay? So, as you can see here, my magnetic contactor stays uh, connected because of this latching contact. Okay? So, the flow of current from left here going here. Okay? Then, we have about the connection here. Okay? So, guys, let me check. Okay, I will stop it. Okay, as you can see, when i try to push the push button because this one is wired normally closed when i push the push button i'm cutting the uh, momentarily i'm cutting the connection here that's why i lose the connection to my or the current can no longer flow up to the right rail as you can see we have here also the we have only the uh, connection here which is the green line meaning can only the current is up to here only because we have a gap here. Okay, so again, let me push the start. Okay, I'm closing that gap. Okay, I close it momentarily. Then my contactor or my coil is energized, or uh, the circuit is complete. Then when I release the push button, then the flow of current from left rail is from this. Okay, from here. Okay, now let me stop it. Okay, so it is stopped. Now, guys, let me show you the PLC itself. Just give me a minute. I will change the position of the camera. Guys, this is the PLC, which is already wired to our uh, motor control. Okay, so let me just show you the motor control. Okay, so that is our motor control. And the fan down. Okay. That is our PLC. Okay. Now, guys, uh, let me show you how this uh, simple uh, motor control is being run by our PLC program. Downloaded to our PLC. Okay. So this is my push button, and this is my stop. Okay. As you can see in the Ladder program. So, what I will do here, I will push this. Okay, as you can see, you can see also in the output here, we have here the indication, meaning that output uh, terminal is already on. Okay, then as you can see, our fan is already working. Okay, now this is the magnetic contactor. Okay, then this is the relay that I'm using. As I said, this is transistor type. uh relay so i need to uh, this is transistor type output so i need to use a uh, 24 volts dc relay to drive my 220 coil for my magnetic contactor okay so let's stop it okay so again it's stopping now now guys uh as i said i'm just going to prepare a very simple program ladder program for this one just to test If the PLC is working fine. Now I'm happy that the uh, PLC is working fine, then I can proceed to uh, because I have here, right here, I have something here. Uh, this one will be for my forward reverse, then uh, Y delta. So I'm going to start uh, the forward reverse programming in my PLC. Okay guys, so thank you very much for joining me here. So let me move my camera so that we can see the connection in the PLC. Okay guys, so I'm just trying to focus you in the inputs. Okay, so first, as you can see here, in our zero two, in our zero two, meaning this contact is already closed because this one is coming from our push button stop push button switch. Okay, as you can see also in our ladder program. This is already close contact, okay? Now, uh, for my output, zero, 00, so there is no indication there, okay? So let me push the. Uh, when I push the push button start, this 00, zero uh, input should be on, okay? So I will push it, okay? As you can see, no, actually that is zero, 01, it should be the zero one okay? So zero, 01, this is the latching. Uh, momentarily, this one will be on, but when I release it, then this one will be the latching contact there. Then, as you can see here, uh, my ladder program gives or activated my uh, output uh, channel 00. Okay? So, let me stop it. Okay? So, what uh, is left here is the uh, push button stop Because the our wiring there is normally closed. So meaning that this is already on. Okay. Then let me push the actually if you will see first thing if I will push the start, this one will lit. Then after I release it, then this one will lead. This is the latching. Okay. So as you can see here, okay, then I release. So when I release, this one will be gone because it is also open, because push button start is momentary. Then this is the latching. taken from the normally open contact of the magnetic contactor, okay? So we use it for the latching. That's why, as you can see, the fan even you release the push button start, then the fan keeps on running because of the latching, okay? So that is the purpose of the latching. So once again, thank you for watching and joining me. I do hope uh, you already have a clear idea how are you going to do a very simple uh motor control in your PLC. Again, the connection, I already shown this in my previous tutorial. So, I hope you are uh, following me. Again, thank you. And before I will end, God bless us all. Let's all be safe and bye for now.